No nii, tere õhtust kõikidele kohalolijatele. Loodan, et mind on kuulda ja näha kenasti. Ja saame siis alustada täna õhtuse webinariga. Räägime siis Skyway tehnoloogiast, mis on siis teise tasandi eelpingestatud trossrööbast tehnoloogia. Ja alustamegi, ma arvan, nüüd niimoodi, et ma näitan, ma ei tea nüüd palju meil muidugi siin nüüd uusi on, kes võibolla pole üldse kursis asjaga, et võite julgelt öelda, et kes pole varem käinud näiteks webinaril. Aha, Liisa on näiteks uus siin väga hea. Ja ütleme, et neid ka, kes siis ei ole käinud võibolla nüüd siin viimastel kuudel kohal, siis ma jagan teile natukene siis sükkast informatsiooni, millega ma ise siis, mis ma ise tegin siis jaanuari kuus ja mida ma nägin, et käisin siis tegelikult koha peal siis Araabia Ühendemiraatides ja sõitsin läbi siis ka meie innovatsioonikeskuse juurest, et päris sisse ma ei läinud kaema nii-öelda, mis seal, noh, ühesõnaga seal on või eraldi kokkuleppeid juhatuse liikmete ja omanikega, et seda ma niimoodi ajama ei hakkanud nii suurelt, aga kuna ma teadsin, sest ma olen ka varem seal paar korda käinud ja olen ka sees seal käinud, siis ma lihtsalt teadsin, et sealt on võimalik kenasti auto tee pealt, ma arsti näitan ka pilte teile, et siis kõike seda kompleksi näha. Ja võt, see on väga-väga vaffa. Väga vaffa. Aga jah, mina olen siis Mihkel, lühidelt siis Et siis alustame, mina on siis Mihkel Tartust ja Skywayga kursis siis varsti juba 5 aastat. Olen investor ja eestkõneleja siis ehk siis viin läbi webinare. Ja nagu ma ütlesin ka, et siis ma olen olnud õnni öelda ja võimalused siis külastada innovatsioonikeskust nii Araab Ühendemiraatis kui ka siis tegelikult Eko parki, mis on meil Valgevenes ja seal alustatigi. 2015 aastal tegelikult alles sai kop maasse pandud ja hakatud siis esimesi tugitalasid paigaldama ja see toimus siis 2015 aastal. Tänaseks on siis Valgevenes juba üle 7 erinevat trassi, mis on siis ka sertifitseeritud, samuti mudelid, erinevad mudelid, 8 või 9 oli neid juba, mis on samuti sertifitseeritud. Et kuna neid lihtsalt järjepidevalt sertifitseeritakse, siis ja ühesõnaga töökoeg käib, et see on juba jõuab väga-väga soliidsesse nii-öelda arengufaasi. Nüüd aga Araabia Ühendemiraatide juurde tulles, me siis vaatame. Näitangi teile siis pilte, et see oli siis jaanuari kuu, et paremal pool on nüüd innovatsioonikeskuse territoorium. Vasakul pool asub, mida ei ole näha, siis seal on siis Sharjah Ameerika ülikool. Siis innovatsioonikeskus asubki Sharjah Emiraadis, mis on siis Dubaist umbes nii poole tunni 40 minuti sõidu kaugusel. Ja kui siin nüüd me hakkamegi minema, liikuma samamoodi nende autode suunas, kus autodki lähevad, eks siis seda võimalik iga ühel, kes tegelikult Ütleme ka teie, kui te lähete Araabiasse, peaksid sattuma Araabia Ühendemiraatidesse ja olete valmis nii-öelda rentima auto, siis minge käige läbi. Kui te Google Mapsi kas või võtte sisse, siis Sharjah Innovatsioonikeskus või siis näiteks minu meest mul tuli isegi Skyway keskuse järgi tuli täitsa kenasti välja. Kui ma nüüd eksi, ma arvan, et niimoodi jah, et leiab täitsa Mapsi pealt juba üles, ilusti kõige kohad ja tee viibki siis põhimõtteliselt siia, kus meie praegu oleme. Ja siit ringi pealt siis hakates minema, näitan siis mõned pildid, et siin paremal nüüd kohe on siis innovatsioonikeskus enda sõike peakompleks, et seal see ei ole otseselt ainult nii-öelda Skyway valdusala, vaid seal on ka erinevad teisi arendustöid käib, seal on käinud ka Expo ajal käis siis eelmisel aastal meie endine Eesti Vabariigi president Kersti Kaljulaid, Ka temale tutvustati Skyway tehnoloogiat. Et täitsa põnev. No lisaks siis muidugi
kümned ja kümned erinevad delegatsioonid üle kogu maailma, nii Aasiast, Aafrikast, Euroopast, Venemaalt. Igal poolt käivad spetsialistid, nii ärimehed, teadlased, riigi esindajad, peaministrid ja nii edasi, et väga-väga palju delegatsioon on juba käinud külastanud ja on selle informatsiooniga kursis. Et selles suhtes on see põnev. Aga nüüd, kui me siit lähme edasi, no tegelikult kui need vasakud palme, seda kõige vasakpoolsema palmi, millel ütleme, mis on see natuke kuivanud nii-öelda ja siis esimese teise palmi juures jääb ta näha ka juba, et hakkab siis valdusala pihta ja ta rassi siuksed teestruktuurid. Ja nüüd lähemale tulles siis nüüd me näemegi, et kaks uut nii-öelda jaama, ehk siis nii-öelda põhitugitalad on meil siin, üks on siis kargo ja reisijat oma, ehk siis ja teine on siis konteinerite vedu on see tagumine, peal paremal pool nii-öelda tagapool. Konteinerite veo trassil veel ei ole, siis rada ennast nii-öelda tõstetud, ehk siis seal on tugitalad, täies ulatuses kõik paigaldatud, lihtsalt järgmine samm on siis trassi tõstmine või trassi paika panemine. Küll aga, kui me tuleme nüüd siia kaubaveo ja reisijate veo terminali juurde, siis siin on näha, et tegelikult juba jaanuari kuus oli meil trass üles tõstetud ja see on väga-väga äge. Ja 2,4 kilometrit siis on pikk see rada, et see tundus, ütleme niimoodi, et silmaga lõppu näha, kui me siin punktis olime, niimoodi taha täitsa lõppu vaatasin, siis ega näha ei olnud niimoodi, et kus ta siis selgelt niimoodi lõpeb, et ta on ikkagi väga-väga pikk, see oli hästi-hästi lahe. No võtti, siin on nüüd hästi näha seda, et see on nüüd küll muidugi lõpupoole tehtud, see pilt siis konkreetselt, et siin on näha ilusti seda lõppjaama ka, seal peale kraanasid. Ja paremal pool näiteks ütleme siis kaubaveo või merekonteinerite veo trass. Et kui vaatame neid tugitalasid, siis te näete, kui palju tihemini on asetatud nad paigaldatud. Ja erinevused tulevad ka siis sellest, et merekonteinerite veo trass peab suutma üle siis 50 tonni üleval hoidma nii-öelda raskus siis taluma, ehk siis sealt tulenevalt on ka rada siis paigaldatud nii nagu te seal näete. Et väga, väga vinge oli see. Ja no siit pildi peab muidugi hästi palju näha, ma proovin järgmine kord ka pildi välja võtta siis ökomajast, et tegelikult see kraana nii-öelda parempoolne kraana kui hästi jälgida ja natukene lähemale suumida, et siis on näha, kuidas see on siuke nagu roheline kuhi või siuke, ühesõnaga siin ei ole hästi näha praegu, ma pean selle pildi eraldi teile välja tooma järgmiseks webinariks, et siis tegelikult on ökomajad nii Valgevenes kui ka siin Araabias, alati on meil oma nii-öelda baas, Skyvel, kus tehakse kõik esitlusi, käiakse delegatsioonidega ja siis see on konkreetselt siis Skyveid vaatamas ja seda kutsutakse siis ökomajaks, mis on Boost ja see on muideks ka esimene Boost ehitis, mida on lubatud Araab Ühendemiraatis ametlikult ehitada, selleks saadi eri luba tookord. Ja see puust maja on nüüd tänaseks kattunud täielikult rohelisusega, ehk siis seal kasvavad erinevad taimed ja lõpptulem peaks olema see, et see maja suudab ennast ise täielikult ära majandada. Saab ka siis üheks nii-öelda Skyway tooteks. Aga võt siin nüüd, kuidas hakkab siis nägema välja konteinerite veo, transpordi vahend. Siin on hästi näha ja mis mulle meeldib eriti selle transpordi juures on see, et siin me saame kasutada mõlemat trassi poolt, nii pealis poolt kui ka siis trassi all nii-öelda rippuvas asendis liikuda. Ja see loob topelt efektiivsust, et kui juba võrrelda, et täna nendega teiste nii-öelda alternatiivsete lahendustega, kes meil siin merekonteinereid transpordivad, on need siis laevad, rongid, või veoautod, et siis keskmise kiirused on seal 30 km tunnis siia sinna. No laevad ja rongid ongi aeglased oma loomu poolest juba ning veoautodel lihtsalt on erinevad kohustuslikud pausid juhtidel ja loomulikult liiklus, esimese tasandi liiklus, et see
siis liiklusummikud kõik sellised, sellest sõltub siis ka veoautode liiklemine suuresti. Ja noh, ja veoautod on ka ühed suured liiklusummikute põhjustajad näiteks ja liiklustempo aeglustajad. Et Skyway puhul me asetseme teisel tasandil ja ei puutu kokku mitte ühegi esimese tasandi infrastruktuuri osaga. Et me võime minna üle nii majadest, teoorias me võime minna üle metsadest, sest et rajad on võimalik tõsta kuni 100 meetri kõrgusele. Loomulikult on see oluliselt kallim, ehk siis see ei ole niivõrd mõistlik. No ja kõrbes ilmselt ei ole ka see otseselt nii vajalik, ütleme tasasemal maal. Aga mägede piirkonnas, nii nagu ka see minu selja taga on, et tegelikult seal on juba kõrgused ka mängivad olulist rolli. No nii, lähme edasi. Ja nüüd võtsin uudise välja, värske uudise nii-öelda meie siis veebikabinetidest. Ehk siis neljas katserada on nüüd ametlikult samuti täis valmiduses ja iga hetk hakkavad siis toimima katsetused. No mis seal oligi, et rada tegelikult on juba mõnda aega valmis, nagu me teame ka nendest jaanuarikuu piltidest lihtsalt mudel, mida seal hakatakse käitama ja sertifitseerima. See kõik mudelid valmistatakse täna meil veel Valgevenes, ehk siis et ta jõuaks Araabia Ühendemiraatidesse, teeb ta tohutult suure tiiru. Ja see võtabki kuskil 3 enam kuud võtab aega või noh, on võtnud aega, et ta jõuaks siis Sharjasse. Aga nüüd iga hetk on ta seal nii-öelda juba ta on seal, aga et iga hetk hakkavad katsetused siis. Nii ja ühe uudise olen veel välja toonud, et ma küll ka eelmine kord sellest põguselt rääkisin, aga kuna meil on ka uusi inimesi, siis ma ikkagi puudutan veel kord seda. Ehk siis põhimõtteliselt Ras Al Khaimah emiraat, see on nagu ka Sharjah või nagu Dubai, eraldi emiraat, et tema siis valitseja käis külastas nii-öelda innovatsioonikeskust. Ehk siis Skyway innovatsioonikeskust, talle tehti seal demonstratsioon, sõit, näidati kõike, tutvustati, test sõit. Ja jäi väga, väga rahule. Ehk siis see on jälle üks näide sellest, et kui kõrgelt tasandilt inimesed siis käivad siis koha peal. Nii. Ja mul on üks uudis veel, enne kui me lähme siis edasi järgmise osa juurde. Et nimelt siis oleme me jõudnud täna sellesse etappi. Arengufaasi, kus me siis liigume edasi meie viimasesse arenguetappi. Kuidas see üldse alguse sai, et kui 2015 hakati ehitama ja vahetult eelnevalt seda, siis loodigi sellised arenguetappid, neid oli 15 kokku. Iga etapp tähendas mingid kindlaid tegevusi, kui need tegevused said tehtud. Teatud summad finantsiliselt raha sai kaasatud, siis liiguti edasi järgmisesse etappi. Ja nüüd aprillikuus, see tuleb meil, ma kohe ütlen teile, 13. aprillil liigumegi me siis edasi 15.1 arenguetappi, ehk siis 3 alaetappi tuleb 15. Siis arenguetappis 3 alapunkti tuleb. Ja kui nüüd 15. arenguetapp samuti lõpeb, siis tegelikult lõpeb ka võimalus investeerida tehnoloogiasse selliselt, nagu me täna seda saame teha. Ehk siis täna investorid, kes on juba investeerinud või kes investeerivad, võtavad siis osa tegelikult absoluutselt, ütleme need osakud, mis me saame, aktsiad investeeringute eest, siis need on ema ettevõtte tehnoloogia aktsiad, ehk siis üks kõik, mis riigis ehitus peal hakkab, kasum ettevõttele tekib, siis 20% sellest kasumist jaotatakse siis proportsionaalselt kõikide investorite vahel siis dividendide näol. No loomulikult räägitakse ka siin nii-öelda IPO-st, IPO-st, ehk siis minekus siis avalikule turule, põrsile.
see lihtsalt, nagu me teame, Facebookide ja kõige muude suurfirmade puhul võib võtta 15-20 aastat aega enne kui seda tehakse, sest et selle üks kõige olulisem nüanss on see, et lihtsalt on vaja kaasata täiendavalt finantsilisi vahendeid. Et kõik sõltub sellest, kas see on vajalik või see ei ole vajalik või millal see on vajalik. Et ühel hetkel ta tuleb nii kui nii. Lihtsalt küsimus on millal, aga dividendid jällegi, need sellegi poolest võivad juba laekuma hakata oluliselt varem. Et no, võtab see kõik aega, sellest me saame aru, sest enam me ju näeme, me oleme 15. arengutapis ja meil on kahes riigis siis oma demonstratsiooni sertifitseerimiskeskus, meil on palju mudelid sertifitseeritud, nii nagu ka Anatoli Onitski öelnud, kes on siis selle idee autor ja peakonstruktor, et meil on täna lepingud allkirjastatud, kellega ta ei ütle veel, et see kõik tuleb, aga on mitmed lepingud allkirjastatud ja väga palju erinevaid projekte on väga kaugetes faasides juba, et jõudmaks siis nii-öelda reaalsete ehitusteni välja. Et parakus on füüsine töö, alates juba projektide koostamisest, mis võivad võtta aastaid aega, kõik kooskõlastused erinevate maaomanikega, sõltuvalt kuhu siis vaja on paigutada, trassi ehitada, et see võtab meeletult aega. Aga ühel hetkel, kui see kõik kätte jõuab, siis hakkab juba nii-öelda, nagu me ka nende trasside pealt näeme, et tegelikult nad liiguvad väga ruttu, et see paigaldusvõime on hästi kiire. No nii. Lähme siis edasi. Üks väike joogipaus. Ja toongi teid siis nüüd uude ajastusse. Skype puhul on siis tegu täiesti uue tehnoloogiaga. See on 21. sajandi tehnoloogia ja kohe räägin siis ka, miks ta on täiesti erakordne ja ütleme ainulaadne võrreldes kõikide teiste tänapäevaste nii-öelda alternatiivsete siis lahendustega. No, selle pildi ilmekaks kirjelduseks mul alati meeldib meenutada või jällegi tuua välja seda, et me saame kasutada rajal mõlemad poolt, mis on üks ainulaadsetest teguritest. Võtame rongid ja näiteks täna aru saadavalt rongi raute on paigaldatud maa peale, seal saabki olla ainult ühel rööpaparil üks seade korraga. Küll aga siin me saame kasutada mõlemad poolt ja siin pealpoolt ja näetegi siis ülikiiret rongi, mis tegelikult või mudelid, mis tegelikult liigubki kuni 600, ütleme 500, ametliku praegu veel öeldakse kuni 500 km tunnis, aga doktor Anatoli on niiske nõenud, et see on võimalik arendada ka kuni 600 km tunnis. Lihtsalt täna veel füüsiliselt meil kusagil pole nii pikka rada, see nõuab üle 20 km testrada, et saaks seda välitingimustes testida, sisetingimustes on testitud neid edukalt, aga välitingimustes on siis vaja samuti ühel hetkel see rada valmis saada, kas siis testrada või siis ta ilmselt tuleb niimoodi, et see rada pikendatakse edasi siis omakorda või et ta muutub kommertsprojektiks. Et hetkel on lihtsalt teised nii-öelda jõulisemad suunad nagu merekonteinerite vedu ja üle 100 inimese korraga peale mahutavad mudelid, mis siis kõik hakkavad 2,4 kilomeetrisel trassil siis toimima Sarjas. Ja juba peatselt loodetust juba sellel aastal tegelikult. Nii, kui vaatan, et siin ma olen toonud välja siis mõned nii-öelda pildi ajaloost, eks siis see pilt loodi üle 100 aasta tagasi ja peaks kirjeldama meie tänapäevas siis olukorda, eks siis elu 100 aasta pärast ja kokkuvõtvalt täna meil on juba olemas suurepärane esimest tasand infrastruktuur, kõik autod, kõik vahendid, maalune transport samuti suuremates linnades, kuid linnastumine toimub hoogsalt, populatsioon kasvab, erinevad väljakutsed kasvavad, teid laiendada ei ole kuugi võimalik, on ehitised, on kõik muud hooned nii-öelda ees, neid maha keegi lammutama ei hakka, ehk siis järgmine loogiline samm ongi minnes teisele tasandile. Seda on siis tehtud, et siin on rongid, monoreil, et see on siis konkreetselt monoreili tehnoloogia,
No siin võib juba vaadata, et kui võrrelda nüüd seda alternatiivi nii-öelda Skyway'le, siis kui massiivsed on tugitalad. Samuti tuues võrdluse veel lähemalt numbritesse. Tippkiirustes poole kiirem Skyway, siis muidugi see fakt, et me oleme 100% elektriline nii-öelda tehnoloogia, ehk siis me kasutame ainult elektrienergiat edasi liikumiseks, meil on oma patareid, oma ratasmootorid. Ja mis on veel oluline nüüd teada, et igal suuremal trassil kindlasti saab olema selline hooldusjaam, kui inimesed tavasti ei satu. Ehk siis kui meil tuleb tipptund, siis see hooldusjaamas on näiteks lisaks 50 erinevat mudelit, 50 unibussi, selles 50 teist mudelit veel ootel. Tuleb tipptund, tark süsteem, siis nii-öelda, mis pidevalt skaneeritakse, kas palju inimeste voolavus on ja nii edasi, ehk siis kõik on välja arvutatud. Tulebki näiteks ütleme kell saab viis, inimeste vool hakkab oluliselt kasvab, nii-öelda nõudmine transporti vahendi järgi ja tuleb 37 mudelit lisaks siis põhitrassile teenindava inimesi, et me saaksime kiiremini kõik inimesed siis sobivasse või nende poolt soovitud siit kohta transportida. Ja võt siit tulenevalt ongi siis see intervall, kui kiiresti üks mudel teise järgmise mudel järel väljuda saab jaamast 20-50 sekundit ja siit tulenevalt ka siis reisijate arv on isegi suurem kui rausa metrool ühes ajaühikus. See on siis Wuppertal, Saksamaal selline tehnoloogia. Selline on siis Hiinas näiteks. See on nagu tramm, see tagurpidi. Ja võt, see on siis üks populaarsemaid täna ja mida ma tean, et meie poliitikud on siin rääkinud kohalikele omavalimisteel. Nüüd see, mitte nüüd, mis nüüd viimane kord toimusid valimised, vaid siis just enne seda toimunud kohalikel valimisteel, siis et räägite Tallinnasse ja Tartusse. Tallinnas ma mõeldi sadama ja siis Viimsi vahelistala ja Tartus siis minu mõelest oli kesklinn ja Ermäki. Sealt vahelt. Aga no, sellel trassin on lihtsalt mitu suurt miinust. Räägin positiivistest enne. Ta on kõrge, äge vaade. Turistidele on kindlasti vägev. Aga ta on aeglane. 15 km tunnis kusagil. Ja teiseks, kui te vaatate nüüd paremal allpool, et suusa kuuratates on ka sarnane tehnoloogia, analoog. Ehk siis, kui midagi juhtub nüüd selle mootoriga, mis asub siis ühes otsas, ühes trassi otsas, mis siis keerab ise ennast ja selle läbi siis tõmbab siis seda trossi. Ehk siis need kõik need mudelid on kinnitatud trossil ühte kindlasse kohta. Mudelid ise ei liigu trossi peal, vaid tross liigub ja sellepärast liiguvad ka mudelid. Et kui nüüd midagi peaks juhtuma selle ühe nii-öelda selle mootoriga, et siis kogu rada tegelikult seisab. No nii, ja nüüd jõuame siis põhiküsimuse juurde. Miks Skyway? No, innovatsioon. See on selge. Juba vaadates peale sellele, kui vinge ta välja näeb, elegantne tugitalasid saab disainida vastavalt, siis näiteks Tartus ütleme võiks olla need kas siis ülikooli sammaste näiteks temaatilised või ükskõik, et mida parasjagu nii-öelda ütleme linna arhitektid ja disainerid arvavad ja rahvas ka loomulikult, et ta näeb lihtsalt väga chef välja. Et see on kindlasti üks suur pluss tal ja ta on paindlik. Nii, siis teine, no juba pildilt või taimata, milleni ma jälle jõuan, kasutada saame mõlemat rada. Et see on väga suur eelis. Et see on siis pilt nüüd Ekofestivalilt. 2019 aastal, kui ma ise käisin ka seal koha peal ja sain sõita siis selle sama unicariga, mis on üleval kuskil 12 meetri kõrgel oli see. Ja tõesti vaade on vapustav. See ülevalt niimoodi kõike seda, see on lihtsalt kirjeldamatu tegelikult, kui mõelda veel, et me saaksime niimoodi Tallinnas Tartu liikuda või Tallinnas Pärnusse näiteks ja Saaremaale või ükskõik kuhu kas või Kesk-Euroopasse. Et see on tegelikult on täiesti lahe. Mugav oli, väga sujuv.
müra tase oli no väga minimaalne. Et igatpidi mugavad istmed, kõik display ekraanid, siis kliima on sees. Et see on, selles suhtes on ta super. Aga mis see rels nüüd ise on, siis põhimõtteliselt on siis metall siuke raam, ütleme, metall trass, ütleme, mille sisu on siis sees on siis siuksed eelpingestatud trossrõõbas kimbud. Ja põhimõtteliselt on nagu silla tehnoloogia, et sildu tehakse sarnaselt või noh, praktiliselt samamoodi on eelpingestatud trossid, mis siis hoiavad T-struktuuri üleval, et Skyvel on sarnane lahendus ja see on meil omakorda siis täidetud siukse spetsiaalse täidisega. Ja tegelikult saab ka kõrid viia läbi selle trassi, et siis erinev näiteks elektrit, interneti, kaablit ja nii edasi kommunikatsioone viia. Siis meil on, kuna ta toimib täielikult elektrienergia jõul, siis on päikesepaneelid ja tuulevoogeneraatorid, mis on aktiivselt kõne all. Ehk siis lõpptulem võiks olla see, et vähemalt ütleme, no, sellistes soojamates kliimades kindlasti, et see rada ise või see trass ise siis on 100% ise toimib. Ehk siis ta ei vaja väliselt, ütleme, kusagilt energia tootmist, vaid ta toodab ise kõik selle, mida ta ka kasutab. Ja võiks jäädagi üle, et anda näiteks Aafrika riikides, anda trassi lähistel olevatel aladele elektrit, et ka selle peale on mõeldud. Teine punkt on siis ökoloogia ja no, ökoloogia puhul on meil mitmeid erinevaid punkte, mida tult asub kajastada, no just nimelt see sama. CO2 nii-öelda emissioon, ehk siis meil puudub otsene õhku paiskamine, CO2, ehk siis ei ole sisepõlemismootoreid. Teiseks siis kõik need liiklusummikud, probleemid, mis ütleme väljakutsed, siis mis üha enam kerkivad esile, sest täna on ikkagi iga, ütleme, autojuhi õigust omav inimene oma praktiliselt ka autot. Elujärjed on ikkagi nii head, et suudavad kõik endale kas või tagasihoidlikum auto osta. Seega tekitab erinevad väljakutsed, eriti teatud kindlatel kellaaegadel. Ja no, ütleme, Skyway tehnoloogia ise annab vähemalt võimaluse inimestele kasutada alternatiivsed tehnoloogiat, sest et no, ma asume teisel tasandil ja ei peaks siis seisma näiteks tunde ummikus. Et siin on jah, mitmed olulise punkte. Või siis näiteks nautima sellist keskkonda, kus nagu Jaapanis on metroojaamades on siis palgatud sellised inimesed, need mütsidega, kes on siis pusherid, ehk siis lükkajad. Ja nende eesmärk on siis lükata viimased inimesed rongide peale, et mahuks võimalikult palju ikkagi ära. Nii siis jõuame tuule takistuse juurde. Täna kõik meie mudelid on disainid selliselt, et nad maksimaalselt lõikaksid tuult, ehk siis oleks tuuletakistus võimalikult väike, võimalikult madal. Ja teine aspekt selle juures on siis ekraaniefekti puudumine, ehk siis teisel tasandil olles tuul saab kenasti mudelit alt läbi minna. Ei toimu siis sealset nii-öelda tuuletakistust. Ja ökoloogiast rääkides, no kindlasti jällegi, kui me võrdleme alternatiivsed lahendusi, kas paigaldame näiteks rongitee või siis hoopis Skyway, siis kui Skyway vajab, ütleme, siukest süvitsi maasisse minekut, betoneerimist ja tugitalade, noh, ütleme, siukest, et rajada neid tugitalasid, siis need on üksikud kohad, mida kõrgemal trassi paneme, seda kaugemal saab tugitalad olla, et lausa 2 kilomeetri kaugusel võivad olla meil tugitalad. Kui meil trassid on kõrgemal kui on lähemal, siis ütleme 4-500 meetrit. Aga see tähendab, et iga 4-500 meetri tagant üks üks 5 ruutmeetrin ala, mis on vaja siis minna süvitsi maa sisse, et see kõik nii-öelda fundament tekitada sinna, et see tugitala püsiks. Kui me nüüd räägime näiteks rongide ehituse puhul, siis on vaja kogu trassi pikkuses kõik tee puhtaks teha. Kuskil 7 meetrit kaevatakse sügavuti, et see täita siis spetsiaalsete täidist. Spetsiaalse täidisega, täidis tavaliselt tuleb metsatuka tagant karjääridest ja seejärel alles pannakse, siis paigutatakse rada, võitame relsid siis
nii-öelda maa peale, et on nagu stabiilne. Muideks Skyway enda trasside eluiga on 50-100 aastat, ehk siis see on ka juba cirka poole võrra ka pikem kui siis ütleme rongiteedel. Ja no loomulikult mägede õhkamine, mis on väga tohutu tööstusala, miljardi tööstusala nii-öelda valdkond, et see on meeletu ressurss tegelikult, mis kulub. Küll aga on meil võimalik, jah, paigaldada Skyway linnu lennult, ainult tugitalasid kasutades. Mida kõrgem oleme, siis võime kilomeetri kaugusele näiteks panna tugitalad 11, no see kõik vaja välja arutada, sõltub ka mis trassi tüübiga tegu on. Ja need asjad siis palju tal kande võim olema peab. Ja. Võt, siis selline oli meie siis tänane webinar. Kolmas punkt on meil turvalisus. Ja turvalisusest me räägime juba järgmine kord. Järgmisel korral ma siis alustangi selles suhtes, et me vaatame alguses üle jälle, kas on sellised pommuudiseid, mida tasub kindlasti kajastada ja edasi anda. Ning seejärel jätkame turvalisuse koha pealt, sest et meil järgmised nii-öelda kokku on 7 punkti, mis vastavad küsimusele siis miks Skyway annavad nii-öelda mõista ja ülevaate sellest. Aga kõik järgmised punktid on ka siis sellised päris mahukad, et me jõuame kindlasti järgmise webinariga nad ära katta. Lihtsalt täna me lõpetame siis antud punktis. Loodan, et te saite ikkagi väärt informatsiooni. Ja lõpetuseks mulle alati meeldib ja ma jätkan ka selle näitamist edaspidi. On siis pilt Dalai Laamast ja doktor Anatoli Unitskist. Doktor Anatoli Unitski on siis tegelikult juba enam kui 40 aastat selle projektiga tegelenud. Selles mõttes, et küll nad 40 kuskil 3 aastat tagasi olid küll lihtsalt visandid paperi peal ja mõtted. Aga ta sai juba siis aru, et meil on vaja liikuda üles teisele tasandile. Ja tänaseks me oleme jõudnud siis sellise punkti, kus meil on mitmes erinevas riigis siis oma demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskused. Paljud mudelid on sertifitseeritud. Meil on üldse reaalselt käega katsutavad mudelid. Mina olen isiklikult seda tunnistajaks ja ka sõitnud nendega nii Unibussi kui Unicariga. Ja Ökofest muideks, et ma head mul meelde tuli. Sellel aastal peaks toimuma. Toimub ta küll Araabia Ühendemiraatides, mitte Valgevenes, aga ta on toimumas. Ja nii kui see informatsioon välja tuleb, siis ma kindlasti annan teile teada ja soovitan võimalusel siis ühineda. Võt. Aga minu poolt tänaseks kõik. Kui teil on veel küsimusi, võite küsida. Ja igatahes kohtume täpselt 2 nädala pärast. Ning soovin teile palju tervist, siis teadmisi, ikka head meelt ja no kevad on ju kohe, nii-öelda ütleme, kevad ilmad on siis kohe saabumas, et siis naudime neid ja oleme positiivsed. Ja küsimusi pole, siis mina praegu lõpetan. Suur tänu teile!